Imposibleng hindi mo naamoy yun. Nung ikaw na saka nagkaganon, no? Yan ba yung tinatawag na goodbye kiss? Nice. Okay lang yan, wala pa naman 5 minutes eh. Lo mejor nunca se sube. Lo mejor nunca se sube. Menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Ewan ko na lang kung magloko ka pa kung ganito kaganda jowa mo. Wow! Parang gusto ko na lang padalan ng TV si nanay ah. No me va a tragar la pobreza. Voy a hacer lo que tenga que hacer para estar bien. Sigurado ito na yung first and last try niya dito. Se sube. Al menos que en la radio salga esta canción. Menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi Tres na may kasamang pendong piece. Wala na, ikaw na pinakahuling dadaan dyan. Lo mejor nunca se sube. Al menos que en la radio salga esta canción. Menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Por eso Kumbaga sa gera, pwedeng sniper tong mga to eh. Me cuesta trabajo entender cómo de verdad hay gente que todavía no entiende la puta vida. Nang hinayang si ate, muntik na itapon eh. al menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Grabe yun, huling pera na niya yun eh. Lo mejor nunca se sube. Se sube. Al menos que en la radio salga esta canción. Try mo din siguro amuyin, mabango yan, sigurado. Menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Me fui de vacaciones. Okay lang yan, unang araw mo pa lang naman eh. Lo mejor nunca se sube. Al menos que en la radio salga esta canción. Nakakalito, saan ba talaga yung bola dyan? Kalbo, pinasa kay Kalbo, tinira ni Kalbo, hawak ni Kalbo. Kalbo, pinasa kay Kalbo. Tinira ni Kalbo. Hawak ni Kalbo. Binigay kay Kalbo. Kalbo, shoot ni Kalbo! Minsan na lang magpasikat sa crush, nagkaganon pa. Muntik na matanggal anit nun ah. Nagyabang pa talaga eh, no? Panuorin daw. Ito, abase bu bu bu. Abase. Abase. Yeah. Gusto lang makipagkaibigan ng butikite.
Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón, por eso me perdí. Me fui de vacaciones, con muchas cervezas y canciones. Imbis na siya mag-trending, ikaw nag-trending, no? Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz. Pandesal ba yan o semento? Lo mejor nunca se sube, al menos que nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Muntik pa maging kwento si ate doon ah. Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a... Le pasa a mi corazón, por eso me perdí. Tapos nasa harapan mo pa pala yung crush mo, no? Lo mejor nunca se sube. Lo mejor nunca se sube. Menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz. Grabe si ate, ayaw mo ba talaga kami patulugin, ate? Ese cuerpito que tú tienes, traje baño chiquitito. Wow! Esa blanquita con el sol y de una ya se... Ese cuerpito que tú tienes, traje baño chiquitito te queda. Esa blanquita con el sol y de una ya se pone morena. Biruin mo yun, ganun katindi. Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi corazón. Buti na lang talaga nasolo pa ni nanay. Yung tropa mong naglagay pa ng patibong eh, no? Canción, hoy voy a darle paz a mi corazón, por eso me perdí. Pag ganito, lagi ako sisipagin umuwi ng bahay. Desce o morro, sobe o morro, desce o morro, não tem piadinha. Uau! Sobe o morro, desce o morro, sobe o morro. desce o morro, não tem piadinha. Desce o morro, Desce o morro, não tem Shoutout nga pala sa mga solid kabady natin dyan. Maraming salamat sa suporta mga kabady. So yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!